Дорооболоруҥ доҕоттоор, мин аатым Туйаара, мин кэргэмминээн уонна түөрт боотурбун кытары олохпутуттан кылгас видеолары көрөҕүт. Биһиги билигин Алматы куоракка баарбыт, киирэн суруйтарыҥ, лайк хаалларыҥ. Бүгүҥҥү видеобар мин эһиэхэ кэпсиибин Алматыга баар рыноктар тустарынан. Атыы-эргиэн киинэ дьэ бу Алматыга баар эбит. Историяны таарыйдахпына, доҕоттор, эһи бэйэҕит билэргит буолуо, урут-уруккаттан тыһыынчалары сыл анараа өттүттэн Казахстанынан, бу Алматыннан солко суола барар эбит. Ол эбэтэр казахтыы эттэххэ жибек жолы, нууччалыы бары билэбит шелковый путь. Билигин даҕаны улахан уларыйыы суох, Алматыга оннук атыы-эргиэн салҕанан бара турар уонна элбэх-элбэх рыноктар бааллар. Эбит, биһи ону соторутааҕыта илэ харахпытынан көрдүбүт уонна олус диэн соһуйдубут. Мин урут уруккаттан ырыынактарга сылдьарбын олус астынабын. Бу Кытайга араас куораттарыгар эмиэ дьэ бу оптовай диэн кууһунан атыылыыр ырыынактарын илэ харахпынан көрбүтүм. Уонна мин астыммытым диэн Алматыга эмиэ оннук эбит. Улахан, киэҥ-куоҥ, үрдүк таһымнаах ырыынак манна баар эбит. Бу рынокка кэлэннэр тас дойдуттан даҕаны, Россияттан эрэ буолбакка, Узбекистантан даҕаны, Кыргызстантан даҕаны уонна бу Казахстан олохтоохторо араас муннугуттан кэлэннэр атыылаһаллар эбит уонна тугу баҕар булаҥҥын атыылаһан ылыаххын сөп эбит. Атыы-эргиэн буолла даҕаны манна араас омук барыта баар. Мин кытай доҕотторум эмиэ бааллар. Бу диэн эттэххэ, мин уруккаттан үөрэхпинэн кытай тылын учууталабын уонна кытай тылынан тылбаасчытынан үлэлээбитим. Ол иһин манна кэлэммин ырыынакка хата кытайдарбын кытта көрсөммүн, кэпсэтэммин, тылбын өйдүүрбүн, хаҥарарбын дьэ сэргэхситтим. Бу ырыынактарга мин тоҕо сылдьарбын сөбүлүүбүнүй диэн. Тоҕо диэтэххэ манна киһи олохтоохтор тугун тириэргиллэрэ, тугу тутталлара, олохторун-дьаһахтарын таһыма барыта көстөн турар. Бу ырыынакка мин хаама астыммытым диэн ото кыччык биһиги киирэн уонна олох бара туран, бара туран быстыбакка бара турар, халҕана турар уонна киһи тугу баҕар ханаабыта да ханаабатаҕа даҕаны барыта баар. Онон былаана манна кырдьык сыаната олус чэпчэки, тугу эмит көрдөөн буларга дьэ астык сир эбит. Олох аптаах холбуйачаан курдук. Биһиги буоллаҕына манна мэнээх тиийбэтэхпит биллэн туран, оҕолорго бу бырааһынньыкка маскарадка ону-маны көрдүү сылдьыыппыт уонна бастакыбытын кэлэммит көрөммүт кырдьык сөхтүбүт, астынныбыт, олох чэпчэки сыана, холобур куоракка ол биһиги атыылаһар мааскабыт Хаамай кыччаабыта икки аҥаар тыһыынча тиҥгиэ буоллаҕына, бу манна биһиги биэс маасканы биир тыһыынча тиҥгиэҕэ атыыластыбыт. Кырдьык олус барыыстаах, барытын киһи кырдьык булар. Уонна оҕолорбутун бу сырыыга биһи илдьэ сырыттыбыт. Тоҕо диэтэхпинэ, оҕолорго эмиэ туспа аттракцион курдук. Биһи холобур оҕо ааспытыгар ырыынакка улааппыт оҕолор буоламмыт, били Мемчиктэр бааллар батта хортуоҥка үрдүгэр тураҥҥын били таҥас кээмэйдиин диэбит курдук үүт-үкчү хоолоннук олорон өссө улахан өссө араас буоллаанан киһи талара баар ону тэҥҥэ ас үөл өттүтүнэн һэ дьоннор болота иһиргэнэллэрэ им буолуо хада эрэ бу киттээх баайга буһараллар оннук маннык иин диэн ботах ырыынакка буоллаҕына бу ас үөл өттө олох ураты буолар эмиэ минньиэс баай буолар киһи Тугу эрэ атыны булан аһыан сөп, быһыыры кэми холобур эмиэ уйгуурдар аһылыктарын амсайдым, наһаа сөбүлээтим, диин-диин диэн блюдо этэ. Сыанатынан ото куораттанааҕар улахан былаанан уратыта суох. Оттон биир сыаналаах диэххэ сөп. Ол гынан баран минньигэс да минньигэс, наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит уонна оҕолор ото илэ харахтарынан көрдөхтөрө дии. Ону тэҥэ бу саҕаланыаҕыттан бу көрдөрөбүн дьыманык түргэн баайытык айаннаан бу барыта рынок Бу дьиэлэри ааһабыт барыта, иннигэр-кэннигэр бу барыта рыноктар, атыы, эргиэн, ол тутууга даҕаны, таҥнар хапка даҕаны туох баар малы барыта бу маннык атыылана турар. Бу өссө биир эрэ оройуоҥҥа бар рынок. Маннааҕар өссө салгыы бардахха элбэх рыноктары булуохха сөп. Өссө бу рыноктарга араас былаанын точкалар баар. Ол точкаларга булаайти холобур Каспийга дуу, Вайлберска дуу, Озоҥҥо дуу атыылыыр дьоннор барытын хомуйаннар, сааһылааннар буоллаҕына манна бииргэ туттараллар эбит. Онтон били курьердар тарҕаталлар. Ыыталлар эбит сакаастары. Бу рынокка киирдэххинэ эҥхэлэрэ маннык тугу эрэ географияҥ кэҥээн хаалар. Маннык атыыга турар маллар үксэ тобули Казахстан эрэ киэнэ буолбакка, ону таһынан Кыргызстан, Узбекистан оҥоһуктара бааллар, ону тэҥэ Турция, Иран, Пакистан, Индия, Россия даҕаны маллара бааллар. Оннук элбэх киһи кыдьыкталара булара олус элбэх. Бу рынок хайдах үөскээбитэ буолуой дии санаатаххытына, доҕоттор, бу рынокка урут кинигэ атыылыыллар эбит, онтон кэҥээн 1994 сыллаахтан аһаҕаланан буоллаҕа билигин бу маннык улааппыт. Дьэ туох эрэ хаҥаны, уратыны биллигит диэн Эрэнэбин уонна бу маннык кылгас видеобын түмүктүүрүм хупу кэллэ, миэхэ баҕаста киирэн суруйтарыҥ, лайктааҥ уонна санааҕытын үллэстиҥ, өссө тугу көрүөххүтүн, билиэххитин баҕараргытын ону буламмын кэпсээн көрүөҕүм. Махтал!